Halo semuanya, kembali lagi di Free Gaming Store Channel bersama Jojo di sini, dan di video kali ini aku akan bercerita ke kalian tentang mechanical keyboard dari Keychron lagi nih. Emang nih lagi banyak-banyaknya kita dikirimin keyboard untuk dicoba sama Keychron. Nah, Keychron yang akan kita bahas kali ini sebenarnya sedikit mirip-mirip dengan apa yang sudah kita pernah bahas di video-video sebelumnya ya. Produknya itu sedikit mirip, hanya ada beberapa kecil perbedaan saja lah. Yang akan kita bahas kali ini adalah Keychron V3 version 2. Yang mana ini adalah sebuah keyboard dengan layout 75% yang menggunakan low profile switch. Dan benar sekali, ini tipe atau series yang sama dengan Keychron K1 SE yang kemarin sempat aku bahas juga. Keychron K1 SE sendiri bedanya itu ada di layoutnya yang TKL ya. Oke, tanpa pikir panjang, jangan ninggalin video ini buat kalian yang tertarik sama Keychron K3 version 2 ini. Nah, buat Keychron K3 ini sendiri sebenarnya secara fitur-fitur yang diberikan sudah tergolong sangatlah lengkap ya. Dengan harga yang diberikan yakni ada di angka Rp999.000. Di sini menurutku Keychron K3 ini masih bisa bersaing dengan brand-brand lainnya yang sama-sama menyediakan low profile keyboard. Mungkin salah satu contohnya ada di Noir Neo Melo Keyboard, itu termasuk sangatlah laris juga dengan harga yang lebih terjangkau juga. Nah, tanpa pikir panjang langsung kita lihat saja isi box dari Keychron K3 ini. Tentu yang pertama di sini kita juga mendapatkan keyboardnya ya. Lalu selain keyboardnya pun kita juga mendapatkan keycaps tambahan untuk Windows setnya nih. Yang terpasang itu Mac-nya. Ada kabel USB Type-C to Type-A yang braided dan tebal, lalu keycap spooler dan juga switch spooler, dan terakhir ada kitab-kitab manual dari keyboard yang satu ini. Secara isi packaging sebenarnya sangatlah mirip dengan apa yang diberikan oleh Keychron K1 SE yang pernah aku bahas juga di video sebelumnya. Memang kalau satu brand memiliki banyak sekali varian artikel keyboard seperti Keychron ini, akan terjadi banyak kemiripan antar satu sama lain di artikel keyboardnya itu. Oke, kita lihat langsung layoutnya yang 75% ini ya, dan di sini layoutnya ini non-exploded. Kita lihat di sini F-row-nya itu berdekatan dengan number row dan juga sejajar. Posisi F1 ada di atas nomor 1, begitupun seterusnya. Sisi kolom paling kanan pun juga sama, patch up patch down-nya juga merapat tanpa jarak. Layout 75% non-exploded ini bikin keyboard ini akan terasa lebih compact. Dan sekali lagi secara desain memang Keychron K3 ini tidak ada banyak perbedaan dengan Keychron lainnya. Sangat terlihat desainnya dari keyboard Keychron. Namun yang cukup istimewa di Keychron K3 ini, dia menyediakan versi warna full white-nya. Jadi mungkin kalau kalian tertarik bisa cek versi warna full white-nya dari Keychron K3 ini. Next, buat keycaps yang digunakan kualitasnya pun bagus juga. Dia menggunakan ABS keycaps yang terasa halus di permukaan jari-jari kita. Dan untuk profilnya ini didevelop langsung dari Keychron sendiri. Sedikit melengkung ke dalam untuk memberikan feeling yang natural di jari-jari kita juga ya. Lalu transparannya di huruf-hurufnya juga bagus dan rapi, enggak bleber-bleber buat transparannya itu. Lalu lanjut, switch yang digunakan di sini menggunakan switch dari Keychron sendiri, dan dia ini jenisnya optical switch. Di sini pakai tipe yang brown yang tactile. Optical switch ini sendiri juga merupakan salah satu opsi saja. Jadi Keychron masih menyediakan opsi yang reguler low profile switch dari Gateron. Jadi kalian masih bisa memilih antara optical switch sama regular switch. Feeling yang diberikan tentunya pasti akan berbeda dari kedua tipe switch tersebut ya. Lalu juga untuk hot swap-nya, di sini sudah hot swap, namun perlu diperhatikan karena kalau kalian sudah memilih tipe optical switch maka hot swap-nya hanya bisa digunakan untuk optical switch juga. Jadi jangan sampai keliru dalam membeli switch pengganti keyboard kalian. Oke, sekarang buat kekurangannya nih. Di sini menurutku kekurangannya yang pertama itu ada di koneksinya. Di sini koneksinya hanya diberikan 2 mode saja, yakni mode kabel dan juga Bluetooth up to 3 device.
Dan tidak adanya koneksi 2.4G wireless di sini mungkin akan membuat beberapa dari kalian itu merasa kecewa ya, atau mungkin memang kalian itu lebih butuh koneksi 2.4G dibandingkan koneksi Bluetooth. Lalu kekurangannya lagi di sini adalah belum ada support terhadap software QMK atau VIA atau mungkin software customization lainnya. Bahkan untuk software bawaan Keychron seperti Keychron Launcher itu juga tidak bisa. Namun tidak perlu khawatir karena memang sebenarnya Keychron K3 version 2 ini sudah didesain, sudah didevelop dengan pas untuk kedua mode OS. Jadi maupun kalian pindah ke mode Mac, itu kalian juga bisa memanfaatkan shortcut yang ada di Mac OS pastinya. Sekarang typing feelingnya nih, secara pengetikan keyboard low profile switch dari Keychron ini tentu akan memberikan pengalaman yang berbeda dibandingkan regular profile switch. Buat kalian yang nggak pernah pegang keyboard low profile mungkin akan membiasakan sedikit terhadap keyboard low profile ini. Kalau penjelasan gampangnya sih serasa pakai keyboard laptop yang premium. Namun kalau cara sulitnya ya, pengalaman yang didapatkan itu hampir sebanding dengan regular switch. Kita masih bisa dapatkan feeling travel yang cukup dalam. Lalu untuk brown switch ini pun juga dapat memberikan rasa timbal balik atau tactile yang pas dan terasa. Rasanya pun jadi ringan di jari-jari saat mengetik. Posisi mengetiknya pun juga cukup natural, apalagi dengan ketipisan keyboard ini yang enggak sampai 2,5 cm. Kalau terasa kurang pas posisinya tinggal pakai adjustable fit 2 levelnya saja. Layoutnya pun juga mudah untuk dibiasakan, adanya backlit LED pun juga sangat membantu mengetik di tempat-tempat yang gelap. Dan buat suaranya terbilang cukup hening, untuk tipikal suaranya bisa kalian nilai sendiri setelah ini. Kesimpulannya sih sebenarnya kalau melihat saingan-saingan yang ada dibandingkan Keychron K3 ini memang banyak sekali yang memberikan harga yang lebih affordable. Namun apa yang diberikan secara kualitas dari Keychron K3 ini menurutku belum ada yang bisa mengalahkan. Sejauh ini selama aku mencoba berbagai macam keyboard low profile, menurutku masih dipegang oleh Keychron series ini ya. Low profile dari Keychron series itu selalu membuatku takjub dengan kualitas build quality-nya juga dan juga kualitas fitur-fitur yang diberikan. Jadi bisa dibilang kalau memang kalian punya budgetnya, punya dananya, menurutku spend ke Keychron ini akan lebih baik. Oke, sekiranya itu saja yang bisa aku katakan tentang Keychron K3 version 2 ini. Sekali lagi apa yang aku katakan di video ini merupakan murni pendapatku saja. Dan kalau kalian tertarik dengan Keychron K3 ini bisa cek langsung official store-nya Keychron karena mereka masih ada diskon-diskon yang menarik di bulan November 2024 ini. Oke, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka dan juga subscribe ke channel kita. Subscribe itu gratis supaya kalian bisa melihat video-video menarik lainnya tentang gadget-gadget gaming maupun gadget elektronik lainnya. And as always, sampai jumpa dan jangan lupa bahagia.